Mesin pengubah sifat benda. Kena lagi. Masa harus aku lagi yang ke sana? Kenapa selalu saja jendela rumahku? Benar. Aku juga sudah bosan ke sini terus. Aku kan cuma bilang kalau aku juga sudah bosan melihat jendelanya pecah, malah aku makin dimarahi. Jelas saja marah. Tapi yang salah kan jendelanya, kenapa dibuatnya di sana? Kalau tidak mau pecah, kenapa tidak sekalian saja buat jendela dari besi? Besi? Benar juga. Kamu mau keluarkan besinya? Mesin pengubah sifat benda. Dengan mesin ini, kita bisa mengubah sifat asli benda. Misalnya kayu jadi kertas, kain menjadi besi, bahkan kaca jadi air juga. Sesuai keinginan kita. Pintu ini akan aku ubah jadi kain. Wah, benar bisa! Wah, lagi-lagi pencurian. Daerah ini semakin tidak aman. Koran itu akan aku ubah jadi kaca. Nah, baiklah. Hebat, hebat! Dengan ini, kita bisa ubah jendela di rumah paman kami Nari jadi besi. Jadi aku bisa main baseball dengan tenang. Yang sering pecah, jendela yang ini kan? Iya, kaca diubah jadi besi. Sekarang beres. Apa? Jendelanya nggak akan pecah lagi? Iya. Bohong, mana mungkin bisa seperti itu? Sekarang kita coba saja. Doraemon, itu berlebihan. Tenang saja, kan sudah jadi besi. 1, 2, 3. Hei, lagi-lagi jendelaku. Hah? Tidak pecah. Ya kan? Wah, sekarang kita bisa main baseball dengan tenang. Yeay! Ayo Giant, dengan kayu pemukulku yang mahal, kamu pasti bisa home run. Ya, ya. Tongkat kayu milikku yang sangat mahal. Kayunya terlalu ringan sih. Kamu mau protes? Hah? Enggak kok. Sudah. Cari gantinya saja. Ini boleh juga. Begini, lalu digulung, sudah jadi. Ini, silakan kamu coba. Mana bisa pakai kertas koran? Bisa kok. Ayo, setidaknya coba saja dulu. Wah, seperti bat dari besi. Kalau nggak kena, kita pasti kalah tahu. Mustahil, bolanya terlalu cepat. Bola berubah jadi balon. Bagus, dengan begini kita bisa unggul 1 angka. Wah, pukulanku kena. Lihat kan, pukulanku barusan tepat mengenai bolanya. Kalau kena cepat lari. Oh iya. Out, game set. Gagal. Padahal kesempatannya Nobita memang payah. Nobita, kamu mau pergi kemana? Tunggu, Nobita. Nobita. Jangan pikir kamu bisa lari ya. Keras
kepala. Baiklah. Aduh, apa ini? Ada daunnya jadi keras seperti besi. Pasti gara-gara alat aneh itu. Lagi pula kenapa sih mereka sampai semarah itu? Nobita! Shizuka! Lihat, aku buat ini dari kertas. Bagus tidak? Hah? Kalau begitu, Akan aku ubah jadi baju asli. Hah? Terima kasih. Shizuka terlihat senang sekali ya. Minggir. Kamu ini bagaimana sih? Oh iya, aduh. Perampok bank! Ayo cepat. Ayo masuklah, ayo. Ayo cepat. Aduh, sekarang apa lagi? Aduh, bagaimana ini? Kamu itu sedang apa? Talinya seperti karet. Bagaimana ini? Angkat dong, angkat saja semua tasnya. Benar juga, kamu memang pintar. Sudah pasti dong. Jangan lakukan itu. Apa-apaan kamu? Doraemon! Hei, ada apa? Kasihan. Hei, mereka berdua adalah perampok bank. Iya, dan anak ini akan menjadi sandera kamu. Wah, kamu ini memang hebat. Sudah jelas dong. Itu mobil kita. Hei, Tolong aku! siap, ayo naik. Gawat, panggil polisi. Tunggu. Berubahlah jadi kertas. Wah, ini gawat. Hei, kemudikan yang benar dong. Wah, kenapa ini? Mobilnya bisa sampai robek. Ayo pergi. Ayo ikut cepat. Mau lari kemana? Siap. Nobita. Aku sudah capek. Siap. Ayo cepat lari. Ayo. Itu helikopter kita. Kita memang penjahat paling keren ya. Ayo cepat, kita pergi. Aku mau dibawa kemana? Kamu itu adalah sandera berharga. Dengan ini kita bisa kabur sampai ke luar negeri. Kamu memang hebat. Nobita. Doraemon! Ayo cepat naik. Tolong aku! Nobita. Doraemon! Keras kepala. Biarkan saja. Ayo kita pergi. Tidak akan aku biarkan. Berubah jadi tanah liat. Nobita. Doraemon, terima kasih. Tolong aku. Doraemon, bagaimana ini? Jangan tanya aku. Ya.
Lembut sekali. Aku ubah tanahnya menjadi kapas yang halus. Aku sangat takut. Aku pikir kita sudah tamat. Untung saja ada alat ini. Ya, aku pinjam sebentar. Giant! Kembalikan. Bagaimana cara pakainya ya? Rumahku, kenapa jadi lemah seperti kain? Kembalikan seperti semula. Iya, baiklah. Karena kamu tekan sembarangan, sepertinya jadi rusak. Lakukan sesuatu dong. Ya, sementara diikat saja dulu ujungnya dengan tali. Pokoknya cepat perbaiki. Boneka salju tidak pernah lupa. Aku akan buat yang super besar. Aku tidak akan kalah. Hore! Aku yang menang. 1, 2. Sudah jadi. Nobita, Aduh. Nobita, sebelah sana. Mainan ini keren kan? Ternyata memang jauh lebih seru kalau ada targetnya. Awas ya, kalian yang memulai, aku tidak akan tinggal diam. Snow Pitcher, Alat apa ini? kamu buat saja bola saljunya yang banyak. Serahkan padaku. Kita balas perbuatan mereka. Lihat ini, tembak. Iya. Kita juga jangan mau kalah. Oke, Giant. Terima ini. Rasakan. Ya, Rasakan, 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 rasakan. Ah. Nobita, bola saljunya. Aku sudah tidak kuat. Rasakan ini. kami yang menang. Yeay, yeay. Keterlaluan. Kalian kejam. Mereka Mereka benar-benar menyebalkan. sudah bagus lagi. Oh iya, bagaimana kalau kita bawa pulang saja boneka salju ini? Loh, kenapa tidak buat lagi nanti saja? Kalau ini rusak kan sayang. Dan lagi kalau diperhatikan, yang ini wajahnya lucu juga. Iya, baiklah. Tapi daripada repot, lebih baik kita pakai ini saja. Inti robot. Kalau ini dipasang di bagian punggung, boneka saljunya akan jadi robot. Begini saja cukup. Cukup. Kok sama sekali tidak bergerak? Biasanya bisa. Hei, ayo bangun. Tunggu. Iya, begitu. Kalau jalan itu harus waspada dengan sekitar. Kamu benar, begini jauh lebih praktis. Ya kan? Jadi tidak repot. Hah, lampu merah. Nobita? Hei! Kenapa kamu buat boneka salju di sini? Kan jadi menghalangi jalan. Dia bisa jalan, Pak. Jadi tenang saja. Kalau menyeberang jalan, angkat sebelah tanganmu. Oh, begitu. Itu bagus. Hah? Hah? Ada apa? Itu bukan jalan kita. Hei!
Sekarang kenapa lagi? Tidak tahu. Tempat kamu sekarang adalah di sini. Jangan bikin orang kaget ya. Nobita, Hmm? hari ini anginnya sangat dingin. Pakai shawl ini juga ya. Baik, Bu. Kamu mau apa? Ini punya Nobita. Kenapa bisa begini? Mungkin dia mau pakai. Oh, ternyata cuma kamu. Apa itu? Ada apa? Lagi-lagi dia berbuat aneh. Apa sih yang dia pikirkan? Aduh, kalian jangan buat yang aneh-aneh dong. Sepertinya bukan dari sini masalahnya. Tapi kenapa sikapnya aneh sekali? Kemungkinan besar masalahnya dari boneka ini. Maksudmu saljunya? Iya, setelah dipasangi robot, sepertinya dia ingin menyelesaikan masalah yang dulu terjadi. Lalu bagaimana kita bisa tahu? Video air. Dengan ini, kita bisa melihat memori apa yang dimiliki oleh air. Memori air? Aku ambil ini sedikit. Karena salju itu asalnya juga dari air. Sekarang kita lihat sejak dia turun dari langit. Lihat, ini dia. Ternyata kalau jadi salju, seperti ini yang bisa dirasakan. Selain ini, kita bisa telusuri ingatannya saat dia jadi boneka salju. Mungkin kita bisa dapat petunjuk. Wah, sepertinya seru. Boneka salju. Maaf. Buat setelannya agak susah. Aku perbaiki dulu. Kira-kira 2000 tahun lalu, ini masih zaman Yayoi. Ternyata anak-anak di zaman ini cara bermainnya sama seperti zaman sekarang. Tapi sepertinya tidak ada sesuatu yang aneh. Wah, kereta uap. Sudah masuk zaman modern. Mungkin ini sekitar zaman Taisou. Dia selalu sendirian, kasihan ya. Sepertinya cuma itu memorinya. Artinya kita masih belum tahu penyebab sifat anehnya. Tunggu. Yang ini bentuknya mirip dengan punya kita, lengkap dengan syal birunya. Mungkin sebelum ini sesuatu terjadi. Mundur lagi. Bukannya ini rumahnya Giant? Iya benar. Saljunya sudah setebal ini. Sudah selesai. Oh iya. Sekarang baru selesai. Ternyata dia dan Giant punya kenangan seindah ini. Mungkin ini adalah saat terindah bagi boneka salju itu. Makanya dia sangat tertarik dengan syal warna biru dan buah jeruk. Dan alasan kenapa tadi dia mau masuk ke rumah Giant ternyata karena ini. Dia masih ingat semua. Mengharukan sekali. Doraemon, aku kepikiran ide bagus. Ide apa? Mereka pasti senang akhirnya bisa bertemu lagi. Kisahnya romantis ya.
Air mataku sampai tidak bisa berhenti mengalir. Kenapa harus tutup mata segala sih? Tenang, nanti juga tahu. Hah? Itu dia. Sekarang kamu boleh lepas penutupnya. Kalau hal yang nggak berguna, awas ya. Itu kan Kamu sudah ingat kan? nggak mungkin. Kamu yang waktu itu. Ternyata Giant juga masih ingat. Aku tidak kuat melihatnya. Sapu tanganku sampai basah semua. Ayo, silahkan dekati saja, jangan malu-malu. Ayo, ayo. Jeruk itu dan sial biru itu. Nah, ini baru selesai. Syukurlah. Iya, syukurlah. Sakit. Apa maksudnya? Kita lihat kelanjutan kejadian tadi. Jeruknya ini enak sekali. Ya. Misi selesai. Ternyata dia mau balas dendam. Padahal aku pikir kisahnya romantis. Ternyata sama sekali tidak bagus. Padahal kita sampai terharu. Aduh, tolong aku.